السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من ارتضى إلى دار السعادة. صلى الله وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Marilah sama-sama diawali dengan taucapkan puja dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah senantiasa memberikan bantuan-Nya, ridha-Nya kepada Darussa'adah. Selanjutnya, salawat dan salam tanyoe peutrôh kepada pangulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan para sahabat beliau bandum. Kepada nyang terhormati Wali Nipah, pimpinan YPI Darussa'adah Nipah, selaku bendahara wilayah 2 nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe bersama. Selanjutnya yang terhormati Abu Dijat Bu'u nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe bersama. Dan Wali Meureubo ataupun yang mewakilinya, pimpinan YPI Darussa'adah Aceh Cabang Singamolo bersama jajarannya yang ka berhadir di tengah-tengah cabang. Yang terhormati kepada Sekretaris Wilayah 2, Abadi Cajabe, yang terhormati kepada Wakil Wilayah 2, Wali Cagiri, yang terhormati pimpinan daerah, baik Bireuen, Aceh Utara, dan Aceh Teungoh dan Beunda Maria yang ikut serta baroe nyoe ka hadir di teungoh-teungoh dewan. Yang selanjutnya yang terhormati kepada mandum pimpinan YPI Darussa'adah Aceh, baik tingkat cabang maupun tingkat asjadi maupun tingkat isyrafi, Ansar Darussa'adah yang ka hadir di teungoh-teungoh dewan. Yang teristimewa terhormati kepada Abon di Blang Gurun selaku pimpinan YPI Darussa'adah Aceh, Asjadi Blang Gurun yang aktif di sinoe leubeh kureueng 8 thon, jeulaih 9 thon. Nah, nyang treb lom, lagèe ulôn tuan dilèe 2 thon ka. Ya? Abon campur ka treb lom, awai nyan lom campur. Ha, geuminah dari Cot U, geupinah lé Abon dari Cot U, geuikot lom beuet Lueng Angén. Leubeh kureueng Lueng Angén, leubeh 3 thon apa? Geujak Abu di Paraya galakée lom bak almarhum Abu Langét. Awai Cot U gampông Teungoh. Awai Cot U. Meunan cit hukum laén. Nyoe perjuangan. Bukan perjuangan lah, nyan mamèh. Nyang phét, tapi beuphét, nyang mamèh sabe. Jadi meunyoe mamèh sabe hana ingat keu sakét. Beuphét-phét mangat, gaga. Nyoe mandum adalah perjuangan yang akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang sangat besar. Yang pertama, ridha-Nya, ampunan-Nya, dan mendapat surga-Nya. Bagi yang membela agama Allah. Selanjutnya, yang terhormati kepada Teungku Geuchik Gampông Blang Gurun, Teungku Imum Gampông Blang Gurun, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, kaum mak, kaum ayah, dan pemuda serta pemudi mandum nyang na di Gampông Blang Gurun sebagai Nyoe ujong tombak jeuneurob rayeuk tukang jaga teumpat agama nyoe adalah nyoe masyarakat. Meunyoe jeuneurob patah, nyoe lheueh sigala nyang na di dalam. Meunyoe surah na padé, dipajoh lé kaméng. Meunyoe surah na teuramah, jeurat lé hama. Kalau memang hana pembatasan, hana pageue, maka peureulèelah pageue dalam kehidupan geutanyoe, baik masalah perjuangan untuk agama dan masalah lainnya. Penting that pageue nyang beutôi. Nyoe ka keuh pageue di dalam, hana peue-peue. Iplueng keunoe, iplueng keudeh, hana leupah iplueng luwa, karena pageue nyan bèrèh. Selanjutnya yang terakhir mandum, nyoe secara umum, meuneubi lé Allah nyoe mandum, pajan saja, pat taduek, ho tajak, beusabe lam lindungan Allah. Beusabe lam ridha Allah. Di mana saja ureueng Islam, baik nyang mantong udeb ataupun nyang ka lheueh Allah, beujeuet nyan mandum keu ureueng nyang ridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Khususnya gampông Blang Gurun. Teunong na dayah, walaupun dayah nyoe dayah Ubeut, sama dengan dayah laén. Tapi rayeuk dayah laén karena dayah Ubeut. Meugahnya dosen, meugahnya SMP, SMA karena na TK pun. Dari bawah ke atas, bukan dari atas ke bawah. Nyoe hana ureueng metode Iqra, nyoe hana beuseumeubeuet bak Asjadi. Nyoe hana tingkat Asjadi, hana beuseumeubeuet tingkat cabang. Maka penting that orang bawah. Ureueng miyueb lé, barulah berfungsi ureueng nyang rayeuk-rayeuk. Selanjutnya dalam kesempatan yang mulia ini, lôn sampaikan bacut. Ya. Nyoe Dayah Darussaadah nyang ka geutanyoe lé Abu thôn 68. Abu geuboh nan Darussaadah geuwoe di Mesir thôn 68. Thôn 68, nyan di pusat. Baru geukheun u lapangan cabang pertama di Aceh Utara masa nyan, jinoe ka jeuet Kabupaten Bireuen. Seuhubungan thôn 68 pusat, thôn 68 Cot Peuet. Cuman awai di pusat, kemudian baru Cot Peuet. Pakon terjadi cabang pertama di Cot Peuet? Jawabannya karena alumni-alumni di Cot Peuet na geubeuet sideh di Leupie Raya, termasuk almarhum Teungku Syekh Idris, ayah daripada Teungku Jamaluddin Idris di Bireuen. Yang kedua, na almarhum Teungku Bantari Syah, nyan murid Abu. Maka, mita dana, peugah dayah di Cot Peuet. Teudonglah Darussaadah di Cot Peuet cabang pertama, sigohlom na cabang-cabang lainnya. Baru meuiseuk u Lipah Rayeuk, cabang kedua Lipah Rayeuk. Cabang kedua Lipah Rayeuk. Soe seumeubeuet phon? Sigohlom geupeudong cabang di Lipah Rayeuk, almarhum gurèe geutanyoe Teungku Haji Abdullah Hasan geubeuet bak MDI Bireuen, bak ayah Bupati Mustafa, Teungku Hasbullah. Inan geubeuet Walid Lipah. Geukirém lé Abu MDI keudeh u Lipah Rayeuk jak tangen, tangen poni. Lagèe linto barô jak. Oh, dari. Jinoe en mek dari hana itu maaf. En mek dari hana maaf ni. Jameun, mutasa. Tangen poni, tangen reli. Nyan kai wai linto barô gaji unu. Di tuan. Nyan kheueh masa nyan Walid Lipah geujak seumeubeuet u Lipah Rayeuk, geubeudôh dari MDI tiep uroe Jumat. Uroe jak meunasah, seupôt woe. Mampu jalan, seupôt woe. Geubeudôh lah almarhum Nek Mun nyang na kuburan di Lipah. Geujak bak Abu Geulanggang, Teungku Abdullah. Geujak lakèe Walid karena meurumpok ngon Abu Leupie Raya. Abu Leupie Raya geutreun u lapangan geujak mita tanoh. Rupanya tanoh meurumpok di Lipah Rayeuk. Tanoh blang di Uk Teumun. Cot! Cot! Di teungoh-teungoh blang inan geupeugöt dayah phon. Walaupun teuh jinoe ka rayeuk, tapi tahap awai adalah cot, teumpat ceumeulo, teumpat rumpok padi. Inan geupeugét dayah phon nyang geubeudôh Abu Leupie Raya geujak bak Abu Geulanggang, geulakée Walid bin Leupah beujeuet seumeubeuet sinan. Ngon soe? Ngon Nek Mut, almarhum Nek Mut. Beuluasan kubu, wakaf tanoh, geumita ngon sampai 'oh noe that tanoh Leupah Rayeuk, ka rayeuk leubeh kureueng karab trok 1 hekta. Nyan inan peujuangan Leupah Rayeuk. Nyan hana deungoe panyang lé, nyang peureulée jak lom ulôn peudeungoe panyang lé, ulôn kangen ulôn. Insya Allah, watée laén peugah lom. Sejarah-sejarah Abu, sejarah Leupah Rayeuk dan lainnya, insya Allah, kalau memang na waktu, untuk idéh pun deungoe tajelaskan.